Ehi Dani, cosa ha detto un guerriero all'altro? Vai usare la f***ing workbench! Chi è che ha mangiato il nocciolino e ha lasciato le bocce sull'osco mio? Io dovrei fargli una foto a questa roba, Dio Quante attività eh? Mi sembra a tre Non è che sta fuori l'interruttore? Oh! Telefono! Oh! Rega... Ma che è questo casino rega, sentite anche voi il casino della Vidalina? Bella rega No Daniel, non muovo Dieci di attività, dieci di attività È ancora vivo ma dovete scappare, non so Ci sei Daniel? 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 A me risulta vivo Eh, invece è bello che è morto Ho un Daniel stecchito davanti È morto che ti risulta vivo? È morto che ti risulta vivo? È morto che ti risulta vivo? No... If you seen it ... De mia mela spetta i curo Non so poi come stato il dannoCllo Ma, fúralo! Vabbè, hai pi... Tu cazzo è andato? Acquita appena via qua che ti curo Vino di... Duculetto No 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 Non sapevo Non sapevo Che strozzo che sei No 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 Dai sbagliato è come Dai mi è schiccato Dai raga mi è schiccato che devo fa' Che vi ho detto io? Ma non la vedo Eccola per terra per terra Mi sta venendo a me Ma tanta che ansia Raga mi è passata sotto i piedi e non mi ha ucciso Che bordello Se io non gli avessi detto Non so come avrebbe fatto Non so come avrebbe fatto Napoli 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 Non so come avrebbe fatto Eee Napoli Grazie per la sua chiamata Ma i miei anni sono andati Mi ha urlato ma l'angolo Eee Riding into your mind Deja vu I just been in this place before Higher on the street And I know it's where telling to go Co in the room And the search is a mystery Standing on my feet It's so hard when I try to be me I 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 Grande Ottima tattica Si certo Planta senza munizioni Nessun'arma Magari ricarica l'arma principale non sta merda no no carriamo la mitraglietta prendi l'arma principale per favore Dai calma ma povera Ti guardi a destra che c'hai un buco e poi se ti esci da lì invece di uscire a cazzo di cane Madonna Madonna puttana oh Stai fermo fai fermo fermo devi stare fermo Devi sta fermo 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 non devi uscire Devi stare immobile Devi stare fermo ma cosa non capisci Porco Dio Io veramente non Non ha tempo Vabbè ha vinto Vabbè ha vinto Oddio se ce la fai Tant'è vita Sono da registrare queste cose Riccardo tu che ne pensi? Di cosa? Di Damiano che è un nabbo del cazzo Sì Sì Non è nabbo è che gioca di merda cazzo Chiudi la definizione di nabbo Yellow Green lights Let's go Green lights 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 Peace Mr. Massaka Sì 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 Sì